min binary gitu. Yang जों दाबुके थांलाय दङ नरक तो थाममेल टाइटेल नगै न साइमान थांनाय जों बर' थांलाय दं जों एक दुइ दिन सिगां निउस हनुमानि चिन मोनाय सं बेलायखेन खायरंमा सिजाजा बिन मा बाबु याकार कलांखा गाय जों आरो दाबुक थांनाय गाय नरक नाय दं दिसयावै चिनो बिदुनो guys जों हेजामारा बाजाराव सफायका इको पुरा टीम चिनि बाक्सा बो हाइमालिया बाक्सा हाइमे अपन ब्रक सुबाखा guys जों ताकर मानै रक जे नांमानि किजा मिजा पाइनाय आमोनिया गुलो जों थांनाय गेन रक नाय दं दिसयावै जों तै बिसि सालिया अर मानै रक पायाखै तारपरे जे ताम ताम पाइजां न आमन नक फुनुकनाय गांगे जों देसुक मानि पायै थांनाय गेन रक नाय दं दे मानजों जालाय के हेजामारा बाजार एक्चुअली ताबुक गांगे फुंगो बिसि कुथुमोदा गांगे ताबुक किसा लाइथांका जों हाइमानि बाजाराव गासै करिखा बरक करिखा हासो आगे गांगे दुईटा तीनटा जरा रक बरक बांगो ताबुक आसो बांलिया जों ताबुक नायनायां बाजार बिसिं हाबै Palayo. Orang ke borok tabu kolom khata nailai tongo pailainen bagai bongno rinani bagai ke borok bo pailai tongo janjani jeriman sak gai ke borok khata pailai tongo tarpore পাইবাই থাংনাই গেছং ko kisisa hati paika amnon tini sini menai songno rinai बुंगाय सिनि प्राटिम सिनि रांसाक जरान बदल जतन मानै रक जे पाइनानै पाइखा गाय जों थांनाय yang बखागो अमखाय हेजामारा बाजार अरखे हेजामारा बाजार yang तिखे जों थांनाय नंनो लामा फुनुकनाय नरक जुदि अल हायनानै नहिनवान सुतखांखाय लामा सिनाय नंनो पुरा लामा फुनुकलांनाय आं गाय जों ताबु अखलायसिनाय जों ताबुक मानै रक पाइबेखा जों थांनाय नरक तो नुगै नमांखना YouTube रग निउस रग बेलायखे न खायरंमा सिजाजा चिन मोनाय सं चेराय चेराय सिको बरक टेबो चोगया एक्चुअली जोंबो साइमानो जे बुमा बुफाकरै हिंगे बबो हाय बखा माने खस्थ बतिखै नंगनां जोंबो माने साइमानो जे जोंबो अबहाय समय लाई हाइजाक ga amon bagai जों bo mane tongmalia nuklai chini group ni hoite ba जों je chini je rangsak jorani group rok o bidu no nugui bong no nugui askai khayoka amsakai khairokma sisa angkha borok khaitep cherai cherai tang sana bo amsak chukjagya ga जों tabuk thanglaisinai norok soyawi nai tongde ताबुके जों ट्रक अखलायका थांलायसिनाय मानै रक पाइबेखा आको बाइखा जथन गारि आसुक बाइखा गनंनो सामानि जे लामा फुनकनाय हिनै नरक बो जुदि चुबाना मुसंकांके चुबा फाइबानो मखे हेजामारानि yang बखा खायो खुवाइ रोड
khwairo tei phaika hingke beyang tei hapna nang beyang tei thangna nang ang nongno o bidun bising tei phunuknai hingke chwng bo belai khan kopal kaham chubanan thangui tongo belai khan hambai maro kaitorong no mwtai rong no naikhwlai tongnai rong no chwng no tebo obo hai ke sujuk ritung chwng jate buino help khaimano tei khe hingke chwng thanglai tongo tabuk oro naidi oro kisasa moke tam subil chingde hinjak subil ching hinjak kana hingka hingke chwng tak yang debra tui hapnai agotola tui haika hingkai debra tui oro bel log bo tongo hingke ayang khowai tui haika hingkai yagra klaio hingke chwng tak yang habui thangchinai bong oro direct thanai mopura pis suja thamang thamang lewang bazar malaio lewang bazar malaini man pore tei kaisa bazar tongo usukul gana laika hingkai no bongni para manjago norong no samani thasing lewang bazar hinui iko khe lewang bazar omo chikon tiano agi ni simno bazar kuthumbo oro yang tui khe pherui ko mo je pis lama chwng thangnai ta hingkai chwng sogui naikha o yang yagra phet thamaka amkhai ching yang thamani lama hingkai oro khai naidi ko omo bazar chikon tia tongo nono samani omo oro bo bazar chikon tia kaisa kuthumbo hingka oro gana o school kaisa tongo omo khai school ni tei kisa mo okhor thaka hingkai no malaio hingkai naidi chwng sok paika jotono oro okhor laika jotono manui khwnui rok chulai chini je mansak chwng paimani hingka hingke naidi oro kokoi bwsa hingkai sori hamya po bongno hospital twlangnani bagui bongno ongko ayang gari tonkha hingkai chwng bok bai asuk malai malia je tongma bai phano oro malai laisinai kurum kuthum ke tei mangnoi tongkho bok bai malai sinai chwng hingkai iko omo khai mwnai risa binmung khai risa debroma hingka hingke chwng tabuk kok salainai bok bai kisa misa belai kheno khairokma sijajak tamoni hingke buma bufa kwrui hingke banorok to sai no mano dunia kwrui hai hingka hingke belai kheno suri sandi bongni bagui bok jesaphan tongthong kaham kwrwng khai tongthong jesaphan bongno twlangthong jesaphan naikol thong hingke mokhai temasa naidi ongko mokhe okran ganani mokhai chwla hingke chwng tak kok salai tongo bok bai tei mangnai rok khai to hospital thaka bin bai bini kukui bwsa bongno kha hospital tlang thangka kisa sori hamya hinui hingka hingke nokno taibo phunuknai এই বনারি দে বল করিব তাই আমার সব আরে রম্বে Mani banyak juga, yang kita suka kemarin. Kamu tas kemana banyak juga? Yang mana nih banyak juga? Sini. जों जे मानसा सिनि chuba khamonai sungma belai kheno borok chikon tabuk borok kam khai joli thanani kanche nia khase ke chikon hingkai norok jotono je mansa chini omonai sungno chuba khai belai khen chanai जों chini rangsak jorani guru pungai kisisa जों je mansa yak kholaka gangkai जों oro sapaika manai rok rikha actually temang ni cerai borok malailia जों malia gangke belai khano khairok ma sijaja borok bo saimano जों mo hai kaino salcha ongko kha ngai norok je maya ganang rok norok je ani youtube channel nai tongnai ba nugui tongnai norok bo phaimano murabari o mokhe yang school ni kisa yang phaikang kaino lama gana no just norok bo chubana musung to kangkai ba contact khaimano ang bai saime angke hingke norok bongno chuba khai belai no chanai borok tak kam khainani somoi jeng yakho askai cherai ko hingke norok jotono chubawan hinai kha khaio
hangke nong kok kesana mo songo kaisa je manai rok bong no help khai ke belai kheno sanai belai khan chanai tam ning ke bok norok nogun mangkhana bidu rogo bo bok belai khan cherai kho kam khai sana ni phanche bong ni yakung yak se rag yakho bosai simai ko sajong sakse tong ko chawi betike thangnai saime ko borok kun saime ko tabuk kam khaito durer kotha hangke nok bong no help khai ke belai khan chanai hingkai je ang kok kajanai chin chikla rong no je phekjak manai rok saya karei obo hai ke khoksa khuksu thumlaioi help khai mangkai belai khan chanai norok jotono help khai di bong no tamni hingke bong bagoi belai borok tabuk nini ani help nango nini ani help korei hingka hingke nini ani hamjak mungria hingke borok tabuk bong fisher nosto ongthangnai ba जों जे sinai nuknai rok je tongnai rok no ma naikol lainai je mansake norok waisawui supano thangai nai di oche rong no mane norok bo help khainai di nok ni help khaika angkai saimanane nini dukho kosto wana cinta boino help khaimangkai amsukno kominai nin bagai bo kaham ungnai boi bai bo sajaknai hingka hingke norok ase rong no belai khan chubadi nongni hamari ritong di bong no hingkai chong bok bai malaika asugoi kok salaika bongni family rong ni bepar tei hingka hingke bong no baksa boi tlangnai po hingke bok je saupan tongthong norok suri sandi tini ni video amsukno ongnai hingke norok je nai tongnai no belai kheno hambai tebo nongni hamjakma ritong di.